Mainan kalian apa? Si, mana main? Deposit dong. Pendusta yang paling rayeuk dalam agama melebihi daripada Ahok. Ahok berasa dikhianati, didustai Al-Quran. Tanyoe melebihi daripada Ahok. Walau beragama Islam, tapi geucap lé Allah sebagai pengkhianat rayeuk, pendusta rayeuk, yang paling rayeuk, yang pertama sekali. Itulah mereka-mereka yang menyerdik para yatim piatu, yang hantem ngieng kalon, yang hantem peureumeun. Ureueng ramé malam nyoe. Tumboh sampai blah deh jalan that jai ureueng. Cuman geuseuôt saleuem lagèe meudireue lagèe ék kaméng, meukleu'ép lagèe ék cirét. Teuingat lôn jameun mak yoh masa Nabi na sidroe sahabat neujak u meunasah, bahasa tanyoe peugah. Óh trok u meunasah mak lé sidroe sahabat neukalon na sidroe ureueng geudong rab binéh kula. Geubri teuk saleuem deungon lafai, "Assalamualaikum." Lé ureueng nyang dong rab binéh kula nyoe mak hana geujaweueb. Óh dudoe geuulang keudua kali deungon lafai, "Assalamualaikum." Tan cit geupakoe hana geupupée hana geuseuôt. Teuingat sahabat, mungken ureueng nyang duek rab binéh kula nyan ureueng klo. Geupeurayeuk teuk su siangén geuulang nyang keu lhèe goe deungon lafai, "Assalamualaikum." Peue teuma mak teujadi lhèe goe ka geubri saleuem, hana cit geupupée, hana geuseuôt, hana geupakoe. Geujak teuk deungon tom geutampa teuk. Beukiban roh han geutampa ka hék geubri saleuem hana geuseuôt. Padahai tameubri saleuem huköm jih tajaweueb saleuem huköm jih lheueh hék geubri saleuem hana geuseuôt meugeutampa teuk. Óh lheueh geutampa tanyong lé ureueng keunong tampa, "Hai soe droeneuh, kok beurani-beurani jih neujak tampa lôn? Emangnya lo siapa gitu lo?" Bahasa ureueng gampông calok. Boh bèk ilèe droeneuh meuka neutampa ju lôn nyoe na neuteusoe. Hana. Neukalon dari raut wajah lôn na dua mata. Neukalon dari raut wajah lôn na dua ôn punyueng. Neukalon dari raut wajah lôn na babah, na idong layaknya seorang manusia. Beuneuteupeu lé droeneuh nyang bahwa lôn nyoe memang makhluk ciptaan Allah. Lôn nyoe memang keuneujeuet nyang neupeujeuet lé Allah. Lôn nyoe memang ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi beuneuteupeu lé droeneuh nyang bahwa uroe nyoe lôn peujeulma droe sebagai manusia, nyang pada hakikatnya lôn adalah makhluk yang dibangsakan kepada jin. Ternyata mak, nyang hana jaweueb saleuem bunoe nyan jin. Lôn ci ulang sigoe teuk, lôn ci keuneuk kalon di calok na jin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan, trok bak aneuk jin ka iseuôt. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana abdahu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisih, "Man a'dhama maulidi kuntu lahu "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Wa fi hadisil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul karim, amma ba'd. Li awwali wahlah hayya bina an nashkura ila Allah alladzi qad a'tana umuran tawilah hatta nastati'a an najtami'a fi hadzal makanis syarifah. Salatan wa salaman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, walladzi qad hamalana minaz zamanil jahiliyah ila zamanil mahiriyah. Tayyib, aqumu baina ladaikum jami'an li atakallama qalilan. Yumkin ana atakallam bil lughatil arabiyyah, wa yumkin ana atakallam bil lughatil injlisiyah, wa yumkin aidan ana atakallam bil lughatil jabaniyah. In the name of Allah, the Merciful and the Beneficent. Him only worship and Him only wa aqdar. Salawat and salam to all Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son of Abdullah and Aminah, was from the darkness to the lightness. Tonight, I stand in front of you all, just I want to speak about. Oh, bèk lé mak, gèt that simak, na muphom. Na muphom. Hana. Ureueng agam muphom gob. Makna jih leubeh kureueng bak phôn that langkah. Mari saban saré tapuwoe ubena jeuneh pujoe nyang mantong meusapat di ateueh rhueng peurmukaan bumoe Allah, nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neubri keu geutanyoe meumacam bagoe nikmat, nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neubri keu geutanyoe meumacam bagoe rahmat. Sehingga deungon nikmat nyang Allah bri, mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, geutanyoe mantong bisa tameuhirup udara seugar, geutanyoe mantong bisa tameuudeb di ateueh rhueng peurmukaan bumoe Allah. Nikmat nyang sangat luar biasa, nyang peurtama sekali, nyang tiada dua, nyang tiada tara, nyang hana bandeng deungon nikmat-nikmat nyang laén. Nyang peurtama sekali yaitu nikmat Allah neupeulahé sidroe makhluk. Nikmat nyang peurtama sekali nyang tiada dua, Allah neupeulahé sidroe insan. Allah neupeulahé sidroe manusia. Manusia nyoe mak mulia donya dan akhirat. Manusia nyoe ayah hana bandengan deungon manusia-manusia nyang laén. Maka nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat nyang peurtama sekali yaitu nikmat Allah neupeulahé baginda Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dudoe óh lheueh nyan barô na nikmat iman dan nikmat Islam. Berbahagia bagi mereka-mereka yang masih Allah berikan nikmat iman dan nikmat Islam. Soe sibarang kasoe nyang Allah bri nikmat iman, ureueng meuiman mak, ka teuntèe dan ka pasti gobnyan geumeuagama deungon agama Islam. Namun cukôp na rugoe, cukôp na weueh, bila mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya geubri keupada geutanyoe nikmat Islam, tanyoe lahé dari ureueng syik, mak ayah tanyoe geumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé dari indatu-indatu geutanyoe nyang neumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé dari nèk geutanyoe nyang neumeuagama deungon agama Islam. Tanyoe lahé keunoe u gampông, banmandum ureueng gampông Calok, alhamdulillah, geumeuagama deungon agama Islam. Walau tanyoe lahé keunoe u gampông, walau geutanyoe lahé keunoe u donya, beridentitas sebagai agama Islam, namun ureueng nyang geumeuagama deungon agama Islam gohlom teuntèe 90 persen beriman kepada Allah. Keu bukti malam nyoe mak, bèk lé, soe karu that nyan, aneuk miet, puma aneuk miet? Aci meunyoe na sinyak mak neupeuiem ilèe siat. Meunyoe kira-kira iem sinyak meusti iem ngon balon, ka keuh neupeuiem ngon balon. Meunyoe kira-kira sinyak diiem ngon ie, neubi ie. Meunyoe kira-kira siem sinyak mak diiem ngon karena kueh, neupeuab kueh. Meunyoe kira-kira ka lheueh neubi teupeu hana si mantong seungab, mantong sikaru, neucok sinyak mak neugiduek i keudeh. Ha? Maté, pane gat maté roh manok, saboh-saboh eumpung igiduek aneuk hana goe maté. Neuseungab ilèe siat mak, neukeulan keu keunoe, neudeungoe siat haba ulôn tuan meututoe hana treb bak malam nyoe. Ada nikmat yang sangat luar biasa dahsyat. Nyoe kursi nyoe untuk peue lé? Untuk duek peue untuk kehiasan panggong mantong? Untuk duek. Ha, nyoe lôn citre sigoe mak, apa lôn lakèe meu'ah. Nyan ban teuh duek. Lalu kalon bunoe Teungku Husni Almuna dua boh geukheun lagu payah duek. Nyan ban hék geuh. Ya kan? Nyoe ulôn mak, ulôn tuan lakée meu'ah, ulôn tuan duek. Jeuet mak. Enteuk meunyoe ék lôn beudôh, lôn beudôh lom. Kon kareuna lôn hana teunaga, seuhat badan lôn mantong mak. Tapi kareuna keuadaan nyoe leumoh, kadang mungken karab tiep malam ulôn tuan dakwah, mungken kareuna keuseuhatan nyoe leumoh ulôn tuan lakée meu'ah. Na nikmat mak nyang sangat luar biasa dahsyat neubi lé Allah. Peue teuma nikmat mak neubi lé Allah, nyang peurtama sekali Allah neupeulahé Baginda Nabi Muhammad. Dudoe lheueh nyan baru na nikmat, baru na nikmat Islam dan nikmat iman. Kemudian mak na nikmat lom nyang sangat luar biasa neubi lé Allah. Peue teuma nikmat neubi ayah, peue teuma nikmat neubi mak. Na saboh nikmat neubi lé Allah mak keu geutanyoe bandum neubi lé Allah. Peue nikmat neubi lé Allah mak? Syik putéh tuha muda, nyang gasien nyang kaya, nyang putéh nyang itam, nyang tumbon nyang pijuet, nyang paneuk nyang panyang, bandum tanyoe mak neubi nikmat lé Allah. Peue teuma mak nikmat neubi lé Allah? Teunyata meutuléh bak saboh riwayat, meutuléh mak dalam saboh kitab, teunyata na nikmat neubi lé Allah nyang sangat luar biasa dahsyat. Peue nikmat mak neubi lé Allah? Teunyata tanyoe neupeuudeb lé Allah i donya nyoe mak, neubi keuseumpatan lé Allah Subhanahu wa Taala. Siuroe simalam tanyoe tameuudeb i donya Allah, na Allah bi keuseumpatan keupada geutanyoe tameuudeb i donya Allah mak meutuwah dalam masa 24 jeuem. Dalam masa 24 jeuem mak, teunyata na nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat. Peue teuma mak nikmat neubi lé Allah? Teunyata meutuléh mak dalam saboh riwayat, di masa geutanyoe tameuudeb i donya Allah, 24 jeuem mak neubi nikmat lé Allah, 24 jeuem neubi keuseumpatan udeb lé Allah. Allah neubi keupada geutanyoe mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Teunyata meutuléh dalam saboh riwayat, geutanyoe na Allah bri 24 ribée goe tarikan nafah. Padub na le ureuëng gampông Calok berterima kasih kepada pemberian Allah. Padub na le ureuëng gampông Calok nyang bersyukur di ateueh nikmat Allah. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran? Allah mak na pernah berfirman dalam Al-Quran dengan bunyinya, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Seungkira ureuëng gampông Calok geutem berterima kasih kepada Allah, seungkira ureuëng gampông Calok geutem ucap syukur kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa Taala senantiasa mak neubi nikmat kepada geutanyoe hamba, senantiasa lé Allah neutamah-tamah nikmat kepada geutanyoe manusia. Kiranya lé geutanyoe nyang ka Allah bri tatem syukur, kiranya lé geutanyoe tatem terima kasih di atas pemberian Allah, maka Allah berjanji akan neutamah-tamah nikmat keu geutanyoe ham. Peue ka teungeut noe? Watée lôn peu-eu mak neu-eu, watée lôn peusambong neusambong, bék meuhi that neupeugah haba ngon manyét malam nyoe. Watée lôn kheun ilôn peue teuma lôn peusambong neusambong, bék lagée tapeugah haba ngon itangen malam nyoe. Allah mak neubi keu geutanyoe siuroe simalam 24 ribée goe tarikan na. Padub na le ureuëng gampông Calok berterima kasih kepada Allah. Padahai dalam syariat geutanyoe agama Islam, dalam syariat Nabi Muhammad mak tanyoe geupeurunoe. Peue teuma mak geupeurunoe? Keutika geutanyoe tabeudôh éh beungoh, keutika ta-eu droe teuh mantong meunafah, mantong neubi nafah lé Allah, senantiasa mak berterima kasih kepada Allah, senantiasa mengucapkan alhamdulillah, senantiasa lé geutanyoe bersyukur di ateueh nikmat Allah. Dalam anjuran agama geutanyoe, dalam syariat Nabi Muhammad, geupeurunoe geutanyoe mak lé Nabi, keutika tabeudôh éh beungoh, peue teuma mak neupeurunoe lé Rasulullah, meunan ta-eu droe teuh mantong meunafah, neuyue baca doa. Neuyue baca doa. Na neubaca mak? Na. Meunyoe na cit tré sigoe lôn keuneuk deungoe. Cit tré sigoe, meunyoe na cit tré sigoe. Ha? Ka tuwoe neuh. Meunyoe ka tuwoe ci maté sama takheun mak sigoe. Nyoe lôn kheun ilôn phon, keumudian neuseuôt lé ureuëng droeneuh. Singoh meunyoe teuingat neuh mak neubaca. Bék lé neupeutuwoe-tuwoe droe. Ka siap? Ka siap? Baca mak sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Ha? Oh, kon nyan doa bangun tidur. Kiban si doa bangun tidur neuh? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Kubur wa ilaihi turja'un. Na neubaca mak, lakée meuáh uroe nyoe karab rata ureuëng keutika geubeudôh éh beungoh. Geu-eu droe geuh mantong meunafah mak, kadang-kadang tuwoe geuh keu doa nyoe mak. Tuwoe geuh keu tanda syukur keupada Allah. Hana lé seumpat, hana lé meurumpok baca doa mak uroe nyoe. Jaga teungeut beungoh tanyoe-tanyoe ureuëng inong nyang na icalok. Lakée meuáh ban jaga teungeut beungoh. Takalon droe teuh mantong meunafah. Takalon droe teuh mantong udeb. Laju bagah-bagah di ureuëng-ureuëng inong nyang na icalok. Jaga teungeut beungoh. Óh lheueh geuprah blan dua goe saho, laju bagah-bagah jaroe geuraba bak boh idong lakoe geuh. Watée geuraba bak boh idong lakoe geuh, kalon lakoe mantong meunafah, peue geukheun mak lé ureuëng inong calok. Oh dududum, my lovely, my honey, my suamiku, engkau masih bernyawa, I love you forever, mah, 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 mah. Hana seumpat geubaca doa. Laén lom peukateun, laén lom model di ureuëng agam. Meunan jaga teungeut beungoh mak lakée meuáh. Geukalon droe geuh mantong meunafah, geuprah blan dua goe saho, peulom nyang barô-barô meunikah, nyan laju geuraba bak boh idong peurumoh, sambil geukheun mak meutuwah lé ureuëng agam nyang na sinoe. Oh dududum, my lovely, my honey, my istriku, my cerapeku. Engkau juga masih bernyawa, I love you forever, muah, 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 muah. Hana seumpat geubaca doa. Hana seumpat geubaca doa. Laén lom model, laén lom peukateun di aneuëk dara. Ya aneuëk-aneuëk dara uroe nyoe mak lakée meuáh. Wabil khusus aneuëk dara nyang na icalok. Jaga teungeut beungoh uroe nyoe hana seumpat ucap terima kasih. Hana seumpat baca doa, hana seumpat berterima kasih kepada Allah, hana seumpat syukur ateueh nikmat Allah. Ban jaga teungeut beungoh mak aneuëk-aneuëk dara nyang na icalok. Meunan jaga teungeut beungoh, laju bagah jaroe meuraba bak HP. Watée ka iraba HP mak laju keudeh bagah-bagah selfie. Gaya selfie mantong gaya jameun lidah u luwa. Meuteuoh lidah lôn lagée lidah asée. Ladôm na nyang ipoto mak ipeutincu abah. Meuteuoh abah lôn lagée abah bui. Óh lheueh ipoto, óh lheueh iceukrét ipeuék bak WA. Óh lheueh ipoto, óh lheueh iceukrét ipeuék bak snap Facebook. Óh lheueh ipoto, óh lheueh iceukrét ipeuék bak Instagram. Ituléh mak saboh kata-kata. Baru aja bangun tidur belum sempat mandi, ôk masih meugereubang. Bagi yang suka like, yang tidak abaikan. Hana seumpat ibaca doa. Hana seumpat ibaca doa. Laén lom model, laén lom peukateun di aneuëk muda. Tapi kon aneuëk muda gampông Calok, nyoe aneuëk muda pat laén. Han tajeuet peugah that keu aneuëk muda sinoe takot han leupah tawoe enteuk. Takot enteuk sisi kaméng hai bi keu teungku jak iwoe jih langsong. Nyoe kon keu aneuëk muda sinoe, aneuëk muda pat cit teungku, aneuëk muda idéh langét. Aneuëk muda idéh hana muda teupat-teupat pih. Uroe nyoe mak na model aneuëk muda lakée meuáh jaga teungeut beungoh, laju awaknyan jaroe bak HP. Putra buet awaknyan ban beungoh hana beulaén meulainkan preh-preh boh seudeukah. Kon imeuseudeukah mak, tapi ipreh boh seudeukah. Tapi inoe insya Allah yakin lôn inoe hana model-model preh boh seudeukah ka nyoe. Paléng-paléng langsong top up laju ka nyoe. Inoe hana womanship, tapi yakin lôn hana. Ka hana womanship inoe Calok. Na womanship inoe Calok. Na aneuëk muda manship inoe Calok. Meunyoe mantong cara meutuwah ka jipiôh bék lé. Karena ship nyan termasuk rendah that permainan gata. Uroe nyoe itanyong lé awak nyoe, "Permainan kalian apa?" "Ship." "Mana main? Deposit dong." Nyan barô hi aneuëk muda. Oh, ngon boh-boh situ. Beuhi ju, meunyoe meu'en, meu'en beukha. Ka nyoe. Nyang lôn keuneuk peugah putra mak ramé geutanyoe uroe nyoe tabeudôh éh beungoh watée ta-eu droe teuh mantong meunafah. Tuwoe teuh tabaca doa. Padahai Nabi neupeurunoe geutanyoe. Hana jeuet neumak doa lagée ulôn tuan baca bunoe. Hana jeuet neu alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Hana jeuet neu nyan mak meutuwah. Paleng kureueng beuneutem baca innalil. Ah, mubu. Mubu innalillah roh hana meujan-jan. Innalillah watée saát ureuëng meuninggai. Putra cit mak tabaca watée saát ta-eu droe teuh mantong meunafah. Alhamdulillah. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré tapuwoe keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana oleh beliau yang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan. Yang mana oleh beliau yang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam yang tidak tahu ke mana arah geutanyoe menghadap, yang tidak tahu siapa yang mesti geutanyoe sembah. Alhamdulillah, deungon peujuangan Baginda Rasulullah, tanyoe mak ka tateuho ho nyang meusti geutanyoe meuhadab, tanyoe ka tateusoe soe nyang meusti geutanyoe seumbah, yakni Allah Azza wa Jalla. Seulaweuet lom meuiréng deungon saleuem, saban saré tapuwoe keu pangkuan alam seukalian sahabat Rasulullah nyang ka neumeureuôh reuah, neumeuilah daya bak neupeujuangkan agama Allah. Rela aneuk neuh jeuet keu yatim, rela peurumoh neuh jeuet keu janda, rela nyawa meulayang di ujong peudang bak neupeuteugakkan kalimatul haq. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kemudian, ta'zim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala. Ulôn tuan ucapkan kepada Al-Muhtaramun Al-Mukarram, gurée ulôn tuan, gurée geutanyoe bersama, selaku pucok pimpinan dayah, selaku pucok pimpinan pengajian, selaku pucok pimpinan balai-balai pengajian. Abi, Abon, Walid, Abati nyang na di Calok maupun nyang na di sekitar nyoe. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Imum Masjid, kepada Teungku Imum Meunasah, kepada Teungku Keuchik, baik Teungku Keuchik nyang na di Calok maupun nyang Teungku Keuchik nyang na di pat laén. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada perangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, ubena ureuëng-ureuëng tuha, termasuk tuha-tuha hi. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, juga ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Sekdes nyang na di gampông Calok nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada ketua pemuda, kepada segenap para pemuda dan pemudi nyang na di gampông Calok nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada segenap tentara-tentara Allah, santriwan, santriwati yang masih bernaung di dayah, di mana dayah yang mereka bernaung. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, ulôn tuan ucapkan kepada teungku protokol nyang ka lheueh geuprotokoli ulôn tuan untuk geuyue ék sijenak watée untuk geuyue dong nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Poson deungon wabna Poson, deungon wabna Teungku Basri malam nyoe. Alhamdulillah, deungon wabna son geuhnyan malam nyoe, sehingga suara ulôn tuan tumbuh sampai trok keudeh u luwa. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan nyang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin wal hadirat, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Lagée cok lôn, lagée cok lôn pakon karu lôn kalon kan, rupa jih kareuna eumpeuen teku. Barô nyan kueh mak geubagi ka karu, malée that lôn awak Bireuen. Meunyoe nyan kueh neumeureupah neumeukaru, kok brat malée lôn mak. Nyan barô ngon kueh sikrek 1000 karu, meunyoe ngon péng BLT, opo keucip-keucip geuseup. Barô ngon kueh 500, na pu teuka karu. Meunyoe teumpat hana roh keunong BLT, nyan abéh mai keuchik geuseup ban saboh rumoh geuh. Pu keuchik, meukeuna keuchik mantong. Nyang jameun yoh goh tapiléh keu nyoe keudeh keu nyan, watée ka tapiléh, watée ka meunang, watée ka jeuet keu keuchik, meunan na péng BLT, geubagi keu syedara ma geutok. Keunong keuchik ukuran seurangan depan belakang. I keuchik kadang-kadang lakée meu'ah, kiri depan, depan belakang, kiri kanan, atas bawah keunong seurangan. Sehingga na ladôm keuchik wab gara-gara seurangan ureuëng gampông, na keuchik nyang ka keunong seurangan jantong. Iteup di masyarakat. Buka. Jamaah. Hana silom. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Lôn tanyong tiga teuk mak, ka siap neudeungoe dakwah? Oh, bék lé lôn tanyong, kadang kon nyan tujuan droeneuh malam nyoe mak. Peue mak tujuan neuh neujak keunoe malam nyoe? Lôn malam nyoe lôn peugah haba ngon droeneuh ureuëng inong mantong. Ngon ureuëng inong mantong tapeugah haba, ngon ureuëng agam hana tuha tapeugah haba. Kareuna lôn yakin meunyoe ka tapeu-eu bak ureuëng inong, meunyoe ka geu-eu lé ureuëng inong, Meunyoe ka tapeugah bak ureueng inong, ka bèrèh bak ureueng inong, hana geubeudôh di ureueng inong, yakin lôn ureueng agam han geubeudôh. Meunyoe geubeudôh paléng geujak u likot geujak pajoh si kaméng. Ya u rumoh han geuwoe. Pakon han geuwoe u rumoh, takot payah wa bantai guléng. Mak, lôn tanyong bak droeneuh malam nyoe peue tujuan mak neujak keunoe? Beutôi mak neujak deungoe dakwah? Beutôi mak neujak deungoe dakwah? Hana tujuan laén? Lakèe meu'ah, kadang droeneuh malam nyoe mak tujuan neujak keunoe malam nyoe, kadang neujak kalon artis Teungku Syekh Husni Almuna. Nyoe mak. Nyoe nyan tujuan. Teuma meunyoe Teungku Syekh Husni Almuna, rot su memang lheueh keu gobnyan mak. Rot su memang luar biasa. Rot ganteng pih lheueh that keu gobnyan. Tapi meunyoe keumamèh neukalon keudroe. Hai lôn hana lôn peugah lôn. Bèk nyan tujuan mak malam nyoe, tujuan jak dakwah bèk seumata-mata jak kalon teungku. Mak, na meuri keucewa neuh mak keu teungku malam nyoe. Droeneuh neupike meunoe mak lakèe meu'ah. Kadang-kadang ureueng nyoe hana geuturi ulôn tuan. Ulôn meuteulôn jak bunoe lôn sôk bajèe keumeja biasa mak hana lôn pakèk jas. Ladôm ipike ureueng lôn tuan mak ureueng jih watèe ideungoe nan Teungku Miswari, ipike ureueng jih raya panyang meubrewok meubulèe dada lom. Watèe ikalon malam nyoe Teungku Miswari peureusé lagèe tikoh teng lam blang. Na keucewa neuh? Na keucewa neuh? Dudoe-dudoe aneuk dara seurentak iseuôt hana, boh pane keucewa teuma teungku dakwah malam nyoe rab-rab hi Aliando. Meunyoe takalon meulikot, meunyoe takalon meukeue hi Ali Budo. Bèk nyan tujuan mak, bèk tujuan malam nyoe jak kalon teuh. Keumudian tujuan malam nyoe mak bèk neujak keunoe dijak deungoe lucu. Nyoe hana lucu bak ulôn tuan. Ulôn tuan mak lagèe na droe hana ulôn tuan peuleubèh, hana ulôn tuan peukureueng. Keumudian mak tujuan malam nyoe bèk seumata-mata neujak deungoe lagu. Mak, na seumata-mata neujak malam nyoe neujak deungoe lagu? Lagu bunoe mak ka lheueh neukheun lé gurèe geutanyoe Syekh Husni Almuna, seorang artis senior nyang na di Aceh. Luar biasa tembangan lagu yang didendangkan lé beliau. Alhamdulillah, jeuet keu manfaat bagi geutanyoe mak melalui syair-syair yang beliau dendangkan. Bunoe mak ka lheueh tadeungoe lagu mak. Luar biasa mak neutarek lagu lé Teungku Husni. Suara neuh nyang begitu merdu, suara neuh nyang begitu indah. Ulôn tuan mak watèe ulôn tuan deungoe suara gobnyan bunoe mak, lagèe-lagèe sang ibeudôh bulèe lôn. Lagèe-lagèe sang mak meurhang bulèe lôn. Droeneuh watèe deungoe bunoe gobnyan lagu na meuri beudôh bulèe neuh. Na meuri beudôh bulèe neuh. Hai bagi nyang na bulèe, nyang hana bulèe boh peue teupeu beudôh. Maka malam nyoe mak lôn cok keusimpulan ayah han ulôn tuan teujeuet meulagu. Pakon han lôn meulagu di ulôn tuan, kon han jeuet lôn lagu mak. Tapi ulôn tuan han lôn tuan teujeuet tarek lé lagu. Pakon lôn takot eunteuk meunyoe lôn tarek lagu lôn, kon meubulèe neuh mantong ibeudôh. Droe-droe payah neubeudôh neujak woe paki. Ta uroe nyoe meunyoe bak lagu kon tajak peugah mak. Uroe nyoe ureueng bak jak dakwah, meunyoe bak lagu kon keu tajak peugah. Meunyoe bak lagu sidroe han karupan lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neupo beurakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teuhaba ba mubleh-bleh mata. Ba neupeurasa mamè lagoe na irama lagu dangdut. Ba neupeurasa mamè lagoe na irama lagu. Abah bèk teuhah neutôb. Bèk watèe deungoe lagu lagèe plôk susu nyang ka taplah teuhah abah. Meunyoe na pajoh iranup, ié teupah ranup rot ateueh ngon. Bèk nyan tuju. Jak malam nyoe mak bèk tujuan seumata-mata kareuna nyan. Peue cit mak tujuan neujak malam nyoe, tulông ayah mak nyang ulôn tuan peumulia. Neupasangkan niet dalam jiwa, neupasangkan niet dalam hati, neukasat dalam jiwa, neukasat dalam hati. Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, malam nyoe lôn ya Allah, lôn hadir keunoe u meunasah. Hana tujuan laén ya Allah. Yang pertama sekali ya Allah, lôn keuneuk harab ridha daripada Droen ya Allah. Dan selanjutnya ya Allah, lôn jak lôn meusapat keunoe ya Allah. Tujuan tiada lain tiada bukan, hanya untuk mengharap syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, malam nyoe tanyoe tameusapat keunoe mak. Tujuan tiada lain tiada bukan, hanya lé geutanyoe tameusapat tahadir keunoe untuk takeuneuk peurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat. Geutanyoe malam nyoe tameusapat keunoe tapeurayeuk uroe nyang luar biasa dahsyat, yaitu uroe Isra wal Mi'raj. Meunyoe kira-kira hana deungoe dakwah, neujak woe lé keudeh. Wujud hana meujan-jan di ka Isra Mi'raj droeneuh. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Nabi nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe peue nabi nyoe? Peue nabi? Nabi Muhammad. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia. Bacut mak ulôn tuan teuôh ilée. Lôn ci peugah, lôn ci kasih mak meutuwah. Bacut lôn keuneuk peuingat, bacut lôn keuneuk bi thée bak droeneuh mak. Malam nyoe mak neujak keunoe kon tujuan seumata-mata neujak kalon ulôn tuan. Dan bék nyan seumata-mata. Walau lôn malam nyoe jamé mak, walau lôn malam nyoe jamé ayah, walau Teungku Husni malam nyoe jamé, tapi kamoe nyoe mak hana suah neupeumulia. Artinya, walau kamoe gohlom woe, walau kamoe mantong meuduek inoe, walau lôn mantong lôn meudakwah, droeneuh mak kira-kira, han ék neuduek mak dakwah lôn, jeuet neubeudôh neujak woe. Droeneuh ayah, kira hana paih bak neudeungoe, kira hana mangat bak punyueng neuh, jeuet mak neubeudôh neujak woe hana masalah. Kareuna pakon? Lôn mak kon sidroe jamé nyang luar biasa. Hana suah mak neupeumulia ulôn tuan. Tapi malam nyoe, nyang patôt dan nyang pantas, nyang wajar geutanyoe peumulia malam nyoe mak, na sidroe makhluk Allah keunoe u gampông Calok, malam nyoe hadir mak di teungoh-teungoh geutanyoe. Ayah, deungon tanpa neusadari, deungon tanpa neusangka-sangka, malam nyoe u gampông Calok mak, lé droeneuh hana neusadari dan hana neuteupeue bahwa malam nyoe di teungoh-teungoh tanyoe, di antara-antara geutanyoe, bak di antara geutanyoe duek, malam nyoe mak, di teumpat nyang sangat mulia raya nyoe, na sidroe makhluk Allah nyang sangat luar biasa dahsyat, mulia donya akhirat, tiada banding dengan manusia nyang laén. Malam nyoe mak, seucara hana neusangka-sangka, seucara hana neuduga-duga, malam nyoe ayah, na sidroe makhluk Allah nyang luar biasa dahsyat. Soe mak? Jamé Allah, tanpa taundang, tapi malam nyoe beliau hadir mak bak teumpat geutanyoe. Soe gobnyan? Itulah dia Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe ayah, malam nyoe mak, seucara hana neusangka-sangka, seucara hana neuduga-duga, malam nyoe roh daripada Baginda Nabi, roh daripada Baginda Rasul, malam nyoe mak hadir keunoe bak teungoh-teungoh geutanyoe. Peubuet mak Nabi malam nyoe hana tujuan laén, melainkan Rasulullah malam nyoe mak neujak keunoe, kareuna bak teumpat geutanyoe bunoe, bak teumpat geutanyoe nyoe na ureuëng seubut-seubut nama Nabi Muhammad. Mulai bunoe mak dibaca seulaweuet, luar biasa dahsyat. Maka di mana tempat yang ada suara selawat, di mana tempat yang ada orang baca selawat, maka Rasulullah, arwah daripada Baginda Nabi, senantiasa geuhadir bak teumpat nyan. Maka senantiasa pula lé geutanyoe sering-sering tabaca seulaweuet keupada Nabi Muhammad. Malam nyoe mak, malam nyoe ayah, seucara hana neusangka-sangka, seucara hana neuduga-duga, malam nyoe mak, Nabi Muhammad neuduek mak bak teungoh-teungoh geutanyoe. Hana mak tateupat pat Nabi neuduek, hana ayah deuh takalon pat neuduek Rasulullah. Seungkira malam nyoe mak, Nabi deuh takalon. Seungkira malam nyoe ayah, Nabi deuh takalon nyata. Sunggoh lé geutanyoe tameusunoh-sunoh tameurumpok deungon Rasulullah, tameusunoh-sunoh mak, tamumat jaroe deungon Nabi Muhammad. Malam nyoe mak, bila mana deuh takalon Rasulullah, tameusunoh-sunoh lé geutanyoe tameurumpok deungon Rasulullah. Han akan tawoe meunyoe gohlom Nabi Muhammad mak neuwoe bak teumpat geutanyoe. Peubuet mak Nabi keunoe hana laén mak tujuan, melainkan lé Rasulullah neujak deungon dua droe malaikat Allah seucara khusus neupeutreun lé Allah, neuyue jak peungon Rasulullah. Malam nyoe u gampông Calok, Nabi neujak dua malaikat. Dua malaikat nyoe mak neuutuskan lé Rasulullah. Peue neukheun lé Rasulullah bak dua malaikat? "Duhai malaikat Allah, tulông pareksa sigoe. Malam nyoe toh ureuëng nyang beutôi-beutôi ijak jak mita rida Allah. Tulông pareksa sigoe. Malam nyoe toh ureuëng nyang beutôi-beutôi jak mita syufaat lôn. Pareksa sigoe, peue awaknyan beutôi jak deungoe dakwah atawa memang malam nyoe ijak jak mita eungkôt sie?" Kadang ladôm na nyang seubahagian mungkin lakée meu'ah, bai teupeu na sie kaméng meunasah, ijak sitok gara-gara keuneuk pajoh sie kaméng. Nyoe neuci peurati enteuk, nyang hana lam dakwah enteuk trok, pasti na that meunan. Karena malam nyoe mak Nabi neujak mak di teungoh-teungoh geutanyoe, neukheun mak bak dua droe malaikat, lôn peugah nyoe ilée kan jeuet. Lôn peugah nyoe ilée kan jeuet. Peue teuma mak neukheun lé malaikat, "Duhai ya Rasulullah, kiban lôn peugah ya Rasulullah, ureuëng Calok nyoe." "Duhai malaikat Allah, tulông pareksa sigoe ureuëng Calok nyang beutôi-beutôi kareuna Allah malam nyoe, nyang beutôi-beutôi kareuna Nabi. Cok sigoe awaknyan, pareksa sigoe awaknyan, tuléh nan awaknyan, peuleumah bak lôn, neukheun lé Rasulullah. Malam nyoe ju ayah. Malam nyoe ju mak. Dua droe malaikat nyoe mak neupareksa nan droeneuh sidroe demi sidroe. Neutuléh mak lam catatan malaikat. Keutika óh lheueh neutuléh, inong ngon agam, syik putéh tuha muda, nyang putéh nyang itam, nyang gasien nyang kaya, nyang paneuk nyang panyang, nyang tumbon nyang pijut, bandum mak neutuléh lé malaikat Allah. Óh lheueh neutuléh, laju bagah-bagah mak neupeuleumah bak baginda Rasulullah. Teuma óh lheueh nyan, Nabi neuseuôt, "Duhai malaikat Allah, duhai malaikat Allah, tulông cok nan sigoe ureuëng gampông nyang hadir malam nyoe bak dakwah. Tulông cok sigoe nan ureuëng-ureuëng nyang malam nyoe beutôi kareuna Allah, beutôi kareuna keuneuk mita syafaat lôn, cok nan awaknyan. Malam nyoe laju," neukheun lé Rasulullah, "malam nyoe laju, cok nan awaknyan, peuék keudeh, tuléh nan awaknyan bak pintoe syeuruga Allah." Hana meuri galak antam syeuruga, ha? Hana neuseuôt amin ka? Ka teulat, ka teulat, ka teulat. Iji meunyoe na ureuëng, iji mak meunyoe na ureuëng meudoa, meunyoe na ureuëng meulakée untuk tanyoe tamong syeuruga, beubagah-bagah taseuôt. Lôn rasa sang ureuëng gampông Calok kan han geuseuôt amin. Tapi watée lôn eu Daud wajah sang lakée meu'ah, kadang ladôm han geujeuet seuôt amin seumarangan. Watée geu-eu ateueh jumoh droe hana cocok sagai jeuet keu asoe syeuruga. Seperti asoe neuraka dum. Bék lé lôn peugah droeneuh asoe neuraka, na beungéh neuh mak? Lôn peugah droeneuh asoe neuraka, na beungéh neuh? Beungéh. Nyang neuyue lé Allah na neupeubuet. Neuyue seumayang na neuseumayang. Neuyue puasa na neupuasa. Neuyue bi jakeuet na neubi jakeuet. Neuyue peue lom? Bék tapeugah jak haji, ha kan? Neuyue meuseudeukah na neumeuseudeukah. Han geubi meuupat na neumeuupat. Na cit. Alah, i Teungku geuh hana teu'oh kamoe inong pih droeneuh. I kamoe asai ka meuduek, asai ka meusapat nyan sikana peue meupeuhah, sikana peue meupeugah. Asai ka meuduek sikana rata sagoe, rata daerah nyan bandum hana tatuné-tuné. Peue meunyoe tapeugah keu ureuëng inong peue ureuëng agam hana, kadang ladôm leubeh bak ureuëng inong. Di ureuëng agam pih kadang ladôm teuka geuduek bak keudè kupi, teuka geuduek meurumpok ngon-ngon, teuka geumeuupat, luar biasa mak. Maka lôn peugah bak droeneuh mak, desya meuupat nyoe desya ngon manusia mak. Meunyoe desya ngon manusia udeb tanyoe lam donya mak, adak tatikui tangah taibadat, adak 1000 rakaat mak taseumayang tahajud, adak tajak-jak woe umrah, adak tajak-jak woe haji. Meunyoe meuurusan ngon manusia, hana amponan bak Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meuurusan ngon manusia, payah lakée meu'ah bak manusia. Meunyoe meuurusan ngon Allah Subhanahu wa Taala, lakée meu'ah bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka mak ayah ya ulôn tuan peumulia, hadir geutanyoe malam nyoe hanya tujuan untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keu tanda cinta tanyoe keu Nabi mak, keu tanda sayang tanyoe keu Rasul mak, mulai bunoe uroe, bahkan saat nyoe ét uroe nyoe, ét uroe nyoe mak, ét detik nyoe mak, lé ureuëng gampông Calok beutôi-beutôi luar biasa cinta neuh keu Rasul. Beutôi-beutôi neumeureuôh reuah, beutôi-beutôi neumeuilah daya, geumeukhanduri kon uroe mantong, malam-malam mak neumeukhanduri, malam-malam neutagunsi kaméng, luar biasa. Nyoe ban tingkat tanyoe cinta teuh keu Nabi. Lôn tanyong bak droeneuh mak, mulai bunoe uroe, na bandum droeneuh neumeukhanduri? Na mak bandum droeneuh neumeukhanduri? Putra neusi mak? He, putra neusi. Manok, manok peue neusi? Manok potong. Ai meunyoe hana tapotong, kiban cara takeuneuk pajoh? Mulai bunoe uroe droeneuh mak neumeukhanduri luar biasa. Malam nyoe neumeusapat lom keunoe. Malam nyoe tanyoe tahadir keunoe. Kadang-kadang kon cuman ureuëng Calok, ureuëng gampông blah deh, ureuëng gampông rot blah deh, bandum meusapat keunoe mak, sehingga terjalin silaturahmi. Mulai bunoe uroe terjalin silaturahmi antara gampông blah noe ngon gampông blah deh. Ternyata dalam agama, ternyata dalam syariat Nabi Muhammad, meukhanduri, silaturahmi itu perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bék yo neusagai mak, bila mana na harta, bila mana na péng, droeneuh senantiasa neumeukhanduri mak. Jangankan keu Nabi Muhammad, jangankan tameukhanduri keu Maulid Rasul, dum tameukhanduri keu ureuëng biasa mantong. Fahla luar biasa dahsyat neubi lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak, lôn tanyong bak droeneuh mak, khanduri geuyue peue geutham? Meukhanduri. Hana meucéh keu Nabi. Meukhanduri, neuteuoh meukhanduri mak. Bi meupeutakue keu ureueng. Bahasa geutanyoe, tabi makanan keu ureueng, geuyue peue geutam. Lam Al-Qur'an na ayat khauri mak? Lam Al-Qur'an na ayat meukhanduri? Meunyoe ipeugah lé awak nyoe hana ayat khauri lam Al-Qur'an, takot meulabô Qur'an ngon kuah. Neu-eu mak lôn baca ayat khauri. Lôn baca ayat khauri. Neuancam lé Allah keu ureueng nyang hana meukhanduri. Keunoe kalon. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Peue teuma mak neukheun lé Allah dalam Al-Qur'an, adakah engkau melihat, hai ureueng gampông Calo hai, keu pengkhianat dalam agama, pendusta dalam donya nyoe, pengkhianat nyang paleng rayeuk, pengkhianat nyang na lam nanggroe, neukheun lé Allah dalam Al-Qur'an, pengkhianat lumboi sa, pengkhianat lumboi dua, pengkhianat lumboi nyang paleng rayeuk. Nyang pertama sekali neupeugah lé Allah, "Fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Pengkhianat dalam gampông, pengkhianat dalam nanggroe, pengkhianat dalam donya nyoe. Nyang pertama sekali neuka lé Allah, neucap lé Allah sebagai pengkhianat, itulah mereka ureueng-ureueng nyang han tem ngieng kalon aneuk yatim. Nyang phon. Ureueng nyang han tem peureumeun aneuk yatim. Ureueng nyang han tem pakoe fakir miskin. Ureueng nyang han tem eu aneuk yatim. Ureueng nyoe neucap lé Allah sebagai pengkhianat nyang luar biasa. Pendusta nyang paleng rayeuk dalam agama, melebihi daripada Ahok. Ahok barasa dikhianati, didustai Al-Qur'an. Tanyoe melebihi daripada Ahok, walau beragama Islam, tapi geucap lé Allah sebagai pengkhianat rayeuk, pendusta rayeuk, nyang paleng rayeuk, nyang pertama sekali. Itulah mereka-mereka yang menyerdik para yatim piatu, nyang han tem ngieng kalon, nyang han tem peureumeun aneuk yatim lam gampông. Mak, na aneuk yatim gampông nyoe? Na aneuk yatim gampông nyoe? Alhamdulillah, bunoe ulôn tuan, ka lheueh ulôn tuan eu mak geupeuparéh aneuk yatim nyoe. Teuma peue teuma geubi hom, wallahu a'lam. Alhamdulillah, di gampông tanyoe mak na santunan aneuk yatim. Tapi mak beuneuh ingat, mak, han meumada mak ngon sithon sigoe tasantunan aneuk yatim. Ayah, lôn lakée meu'ah ayah, han meumada sithon sigoe tasantuni aneuk yatim. Han meumada sithon sigoe tasayang keu aneuk yatim. Droeneuh mak, droeneuh ayah, keu aneuk neuh siuroe lhée goe mak neubi bu. Keu aneuk neuh siuroe lhée goe neubi jajan. Maka meudesya droeneuh bila mana aneuk yatim lam gampông lam keuadaan deuk-deuk droe, hana soe pakoe, hana soe peureumeun. Maka sebagaimana neubi makanan keu aneuk droeneuh, sebagaimana neubi jajan keu aneuk droeneuh, seyogyanya beulagée meunan neupareksa dan neukalon para yatim piatu nyang na di gampông. Na trok tingkat nyan kainoe ureueng geupareksa mak aneuk yatim. Lakée meu'ah kadang ladôm mak. Aneuk yatim mak kadang ladôm jangankan siuroe lhée goe mak. Ayah, lôn tuan lakée meu'ah kadang na aneuk yatim mak bak saboh rumoh. Bak peulosok desa kadang na sidroe aneuk yatim mak, lakée meu'ah kadang-kadang jangankan bu siuroe lhée goe. Meusiuroe dua goe mak aneuk manyak nyoe di Meuranggong, di Meuklik mak hana makanan. Maka bila mana tanyoe-tanyoe lam gampông, tanyoe-tanyoe lam desa, tanyoe-tanyoe lam nanggroe, lam gampông tanyoe makmu tameuudeb, tapajoh makanan ngon aneuk teuh deungon makanan nyang mangat-mangat, tapi bila mana na sidroe aneuk yatim diklik mak sidroe mata deungon seubab tingkah laku geutanyoe hana soe ngieng kalon, maka Allah neuadeueb mak meutuwah ban saboh gampông ureueng nyang na di teumpat nyan. Kiranya meunyoe aneuk yatim mak lakée meu'ah dirok ie mata. Kiranya aneuk yatim mak diklik, lakée meu'ah mak aras nyoe meugoyang mak. Angkeujeuet bék sayang, bék sagai-sagai lé geutanyoe hana tasayang keu aneuk yatim. Beuna tasatöh mak aneuk yatim. Uroe ngon malam mak keuwajiban bagi geutanyoe wajéb tajaga sebagaimana tajaga aneuk droe teuh mak. Uroe nyoe padub na le ureueng gampông Calok nyang kaya-kaya lakée meu'ah. Padub na le ureueng-ureueng gampông nyang na Calok nyang na keumampuan untuk geusayang geugaséh keu aneuk yatim lagée sebagaimana geugaséh keu aneuk droe geuh mak. Lakée meu'ah uroe nyoe kadang-kadang geutanyoe meutapakoe tan keu aneuk yatim, meutapeureumeun tan keu aneuk yatim. Pajan barô tapeureumeun aneuk yatim? Bila mana aneuk yatim mantong ubena mak lam geunapit mai. Aneuk yatim mantong ubena ulée lam geunapit mai. Ma aneuk yatim mantong tari, ma aneuk yatim mantong meukeutam barang. Nyan cukôp jai ureueng sayang, cukôp jai ureueng geusut ulèe aneuk yatim nyan. Sambil geugeusut ulèe aneuk yatim lam likôt ma, aneuk mata ateueh ma ulèe aneuk yatim. Meunyoe ubé-bé noe brôk ulèe aneuk yatim, meunyoe ma aneuk yatim mantong tari, oh po ya Allah, kôb jai trok ureueng, hana tatuné-tuné trok ureueng. Jak sadoh, jak sayang, tapi tujuan bukan hanya semata-mata keu aneuk yatim. Tapi na takalon kadang lakèe meu'ah mak bak peulosok desa, bak sagoe bintéh, bak sagoe rumoh, bak sagoe lampôh. Na mak sinan kadang aneuk yatim lapan di lam rumoh nyan. Na aneuk yatim ka lam rumoh nyan limong ih. Ma aneuk yatim ka hi nini pelet. Ma aneuk yatim ka hi burông, meusoe pakoe tan. Malah uroe nyoe geukheun lé ureueng calok, peue geukheun, "Hai Teungku, peue that tabantu aneuk yatim? Aneuk yatim uroe nyoe leubeh makmu jih ngon geutanyoe. Le masukan jih ngon geutanyoe, le péng jih ngon péng tanyoe. Nyoe nyan mak bak babah droeneuh. Nyoe nyan bak babah droeneuh. Lôn tanyong malam nyoe, nyoe lakoe droeneuh jôk? Nyoe lakoe droeneuh bi?" Maka meunyoe seandai jih kon, apa yang telah kita perbuat kepada yatim piatu? Meunyoe uroe nyoe nyang ibi-ibi, nyang ibi peumeurintah, péng droe keudroe teuh. Nyang dari tanyoe uroe nyoe mak, nakah geutanyoe tasadoh, tasayang aneuk yatim? Meunyoe hana, jangan sekali-kali tapeugah tacinta keu Nabi. Meunyoe hana, jangan sekali-kali tameungaku droe teuh umat Nabi. Karena pakon? Neupeugah lé Rasulullah, ureueng nyang sayang keu aneuk yatim, maka singoh ureueng nyan akan na bersama lôn dalam syeuruga. Ureueng nyang gaséh, ureueng nyang teurimong, ureueng nyang tueng para yatim piatu, neukheun lé Rasulullah, ureueng nyoe singoh akan na bersama lôn dalam syeuruga. Uroe nyoe tanyoe tiep thon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Uroe nyoe tanyoe tiep thon tapeugöt acara lagèe meunoe rupa, tapeugöt maulud keu taingat keu Rasulullah, keu taingat keu peujuangan Nabi. Tapi tanyoe kadang-kadang nyang neuyue lé Rasulullah, nyang neupeurintahkan lé Rasulullah, kadang-kadang tanyoe ureueng nyang cacah-cacah syariat Nabi Muhammad. Keujeuet mak, teukeudi na leubeh mak hareuta neuh. Teukeudi na leubeh bacut raseuki neuh mak. Neusadoh mak, neusadoh aneuk yatim. Ai ho neuek, mak, na meuriya ni lé neumeuseudeukah? Na meuriya neumeuseudeukah meusti? Neueu lôn peugah mak pahala meuseudeukah. Lé bunoe ka lheueh geujak meuseudeukah. Tanyoe teutap nyang meuseudeukah teutap ôn sibèe, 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 sibèe. Nyang leubeh daripada sibèe hana. Pokok jih watèe meuseudeukah, teutap ôn sibèe. Ukuran malaikat bingong watèe kalon. Nyoe peue lakèe tak lôn, nyoe peue kon? Ngon ôn sibèe, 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 nyang ék hana. Teutap sabe-sabe ngon ôn sibèe. Peureulèe beutamong syeuruga Allah ngon ôn sibèe. Ék tamong kira-kira? Ngon ôn sibèe, sibèe, peureulèe keu syeuruga Allah. Ék tamong kira-kira? Sang kira malaikat jigeupeugah haba geuseuôt, ngon siribèe péng peureulèe tamong syeuruga. Ék kali. Meunan kira-kira. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, teuingat that lôn jameun mak, na sidroe ulama Allah. Hana deungoe lé goe. Na sidroe ulama Allah mak. Ulama nyang luar biasa. Saboh siuroe lé ulama nyoe mak neujak u Arab. Neujak keudeh bak Baitullah. Neujak tawaf Ka'bah Baitullah. Lé ulama nyoe mak neujak keudeh u haji, neujak peubuet rukon haji. Teungoh-teungoh mak neupeubuet rukon haji, tiba-tiba lé ulama nyoe mak lakèe meu'ah. Teungoh-teungoh neutawaf Ka'bah Baitullah, tiba-tiba ulama nyoe mak, nyoe ka meulaén tu goe, pakon? Ka meulaén tu pakon? Lagèe bunoe je mantong. Cik. Ah, ka. Pui ilhap droe sigoe-goe tu kiban. Ulama nyoe mak, ulama nyoe mak, teungoh-teungoh neutawaf Ka'bah Baitullah, teungoh neupeubuet rukon haji. Tiba-tiba, teungoh-teungoh neupeubuet rukon haji, tiba-tiba watèe saat teungoh neupeubuet rukon haji mak, lé ulama nyoe teungeut neuh. Teungeut di sampéng Ka'bah Baitullah. Dalam teungeut ulama nyoe mak hadir dua droe malaikat. Dalam teungeut gobnyan mak hadir dua droe malaikat. Artinya, gobnyan geumeulumpoe mak. Dalam lumpoe gobnyan trok dua droe malaikat. Dua droe malaikat nyoe mak saling berbicara. Dua droe malaikat nyoe saling neumeupeugah haba mak. Neukheun lé sidroe malaikat bak malaikat nyang laén, "Hai malaikat hai, na tatudum padub droe ureuëng nyang jak u haji kali nyoe?" Neuseuôt mak lé malaikat sidroe teuk, "Lôn tudum. Padub na rot, padub na ramé ureuëng jak haji kali nyoe. Neuseuôt mak lé malaikat sidroe treuk. Nyang jak haji kali nyoe 360 ribée droe ureuëng. Neutanyong mak lé malaikat sidroe treuk. Padub droe neuteurimong lé Allah. Nyoe lam lumpoe ulama bunoe mak. Neuseuôt mak lé malaikat sidroe treuk. Hana geuteurimong lé Allah meusidroe pih. Meusidroe ureuëng hana geuteurimong, 360 ribée droe nyang jak haji, meusidroe ureuëng tan geuteurimong lé Allah. Meulainkan sidroe ureuëng nyang na icalok, gobnyan hana geujak haji. Sidroe ureuëng nyang na icalok, gobnyan hana geujak umrah. Tapi ngon wab gara-gara gobnyan, laén meurumpok pahala haji, gobnyan juga meurumpok pahala haji. Gobnyan hana geujak haji tapi meurumpok pahala haji, gobnyan hana geujak umrah tapi meurumpok pahala umrah. Neutanyong lé malaikat sidroe treuk, teuma soe gobnyan? Nan gobnyan Sa'id bin Muaffah. Nan gobnyan Sa'id bin Muaffah. Watée saát nyan, lam tiba-tiba mak ulama nyoe teungoh lam lumpoe, neumeulumpoe keudua droe malaikat nyang teungoh neumeukalam. Tiba-tiba ulama nyoe mak teukeujot neuh. Watée teukeujot neuh, neumat mak dada, meunyoe bahasa tanyoe neukheun lé ulama nyoe, "Duhai ya Allah, sidub noe ramé ureuëng jak haji. Duhai ya Rabbi, sidub noe jai ureuëng jak haji." Hana meusidroe geutueng lé Allah, meulainkan wab gara-gara sidroe ureuëng nyang na icalok, gobnyan hana geujak haji, gobnyan hana geujak umrah, meulain wab gara-gara gobnyan meurumpok pahala haji keu ureuëng laén dan gobnyan meurumpok pahala haji. Teuingat ulama nyoe soe gobnyan. Laju mak bagah-bagah lé ulama nyoe. Óh lheueh neupeubuet rukon haji, óh lheueh neutawaf Ka'bah Baitullah, laju bagah-bagah mak lé ulama nyoe neubeudôh neuwoe mak. Neubeudôh mak ulama nyoe neuwoe. Keubeutulan jak jameun haji mak, masa-masa kamoe hana meu-eu jak ngon peusawat lom. Masa-masa kamoe hana meu-eu jak lom ngon kapai. Ureuëng jameun geujak haji mak ngon tapak. Lé ulama nyoe mak geuwoe mak. Geuwoe laju-laju mak geuwoe. Watée ka trok Pandrah geutanyong nibak simpang Pandrah. "Hai, na tatupat bak rumoh Sa'id bin Muaffah? Lôn deungoe ceurita gobnyan tinggai geuicalok." Geuseuôt lé ureuëng i Pandrah. "Lôn tupat." Neutamong ju dalam leubeh kureueng na meu-3 kilo. Neukalon ju ideh na rumoh gobnyan teuteup, neutanyong bak ureuëng. Geubeudôh lé ulama nyoe mak geujak laju-laju man dari simpang Pandrah geujak. Keunoe u Calok meuteuk tajak ngon tapak. Nyan kira-kira keudroe na julah 3 kilo ngon tapak tajak pajan trok. Geujak laju-laju mak geujak. Neupreh ju pokok jih watée ka trok lôn peugah nyan teuh. Meunyoe han ék neupreh neuwoe ju keudeh. Pokok jih dakwah malam nyoe beuhabéh bak geujak-jak. Geujak laju-laju mak geujak. 3 kilo pane rot bagah-bagah that trok. Ilôn pih keurumpok piôh hék siat. Geujak laju-laju geujak. Idroeneuh Bang Basri malam nyoe ka jigantoe mi laén laju. Hanco teungku dakwah malam habéh lom miet-miet teuh. Geujak laju-laju geujak. Boh ka bék treb that trok, tiba-tiba mak trok lah bak rumoh Sa'id bin Muaffaq. Watée ka trok bak rumoh Sa'id bin Muaffaq geutok-tok pintoe mak lé ulama nyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Soe luwa?" "Lôn." Watée geupeugah lôn, watée geupeugah nan, teukeujot geuh lé Sa'id bin Muaffaq. Meusicontoh tanyoe ureuëng Calok. Tiba-tiba teungoh taduek-duek i rumoh mak geutok-tok pintoe. Trok u rumoh da Abu Mudi, ék teukeujot ni kira-kira? Heh. Geutok-tok pintoe. Watée geutok-tok pintoe, watée teubiet ayah sôb meuteudrok. Ék teukeujot ni kira-kira? Teukeujot trok ulama. Lé Sa'id bin Muaffaq nyoe mak teukeujot geuh. Sidroe ulama Allah trok mak bak masa nyan. Geutanyong lé Sa'id bin Muaffaq, "Peue na pakat?" "Duhai ya Sa'id Muaffaq, lôn jak keunoe hana tujuan laén meulainkan lôn keuneuk tanyong bak gata. Peue treuk amalan gata, peue treuk nyang tapeubuet lé gata, peue treuk ibadat gata, sehingga wab gara-gara gata, kamoe nyang na di déh di umrah, kamoe nyang teungoh meupeubuet haji, kamoe geutueng pahala haji lé Allah dan gata meurumpok pahala haji. Taci peugah sigoe bak lôn, peue treuk ibadat nyang gata peubuet." Dudoe mak Sa'id bin Muaffaq geuseuôt, "Hak hana lôn peubuet sapeue, hana lôn peubuet ibadah nyang meudeh-meudeh that. Lôn cuman hanya sidroe hamba Allah biasa-biasa. Siuroe simalam ilôn paleng meunyoe na lôn seumayang, ya seumayang-seumayang wajéb mantong limong watée. Meunyoe na lôn puasa sigoe-goe sagai puasa, puasa sunat. Nyan pih meunyoe na ék, meunyoe na lôn puasa. Meunyoe hana ka keuh hana. Nyang inti, lôn kon ureuëng nyang luar biasa. Lôn buet siuroe-uroe lôn cop-cop sipatu di keudè Pandrah. Lôn buet siuroe-uroe lôn cop-cop sipatu di keudè Jeunieb. Hana buet laén, lôn sidroe ureuëng gasien, lôn sidroe ureuëng papa, buet lôn lôn cop-cop sipatu. Teuma peureunah lôn bak saboh seukutika, peureunah lôn bak saboh uroe, teungoh lôn cop-cop sipatu neukheun lé Said bin Muaffaq, neuceurita mak bak ulama nyan. Teungoh-teungoh lôn cop sipatu, tiba-tiba trok sidroe ureuëng geujak geuba sipatu bak ulôn tuan. Watée lheueh lôn cop sipatu gobnyan, laju bagah-bagah geuraba péng nyoe bahasa geutanyoe, neupeureugang keu ulôn tuan. Watée neupeureugang keu ulôn tuan kheun Teungku Said, watée nyan lôn cok lôn reugam. Watée lôn kalon péng gobnyan jok, teunyata meuleubèhi daripada target. Kon yum eungkoh cop sipatu dum nan, cukôp jai geujok péng mak, 360, 350 dirham. Watée nyan teukeujot Said bin Muaffaq, geukheun bak ureuëng mè sipatu nyoe, "Nyoe Teungku jai that neujok keu lôn, nyoe leubeh daripada target." Peue mak neuseuôt lé Said bin Muaffaq? Geuseuôt lé ureuëng jok sipatu nyan, "Hana peue-peue Teungku Said, hana peue-peue, nyoe lôn jok seudeukah lôn keu gata." Meunan geukheun nyan seudeukah gobnyan, laju mak geucok bagah-bagah geupasoe lam kéh. Inoe calok peue ikheun nyoe mak? Ha? Inoe calok peue ikheun nyoe? Kéh. Ha, sama cit ngon bak ulôn tuan. Kéh. Ya kan? Bhèb, kantong. Meunyoe daerah keudeh blah deh mak meutuah, Aceh Barat Daya, Aceh Selatan, laén lom ikheun. Ideh laén lom bahasa, bahasa Aceh, tapi laén-laén. Ilôn pernah sigoe mak lôn jak keudeh jameun. Pernah mumang lôn ngon ureuëng Aceh Selatan. Pernah sigoe watée nyan geukheun lé teungku panitia, "Teungku, teungku, hana acara sang teungku malam nyoe." "Pakon?" lôn tanyong. "Ka gogo teungku." Geukheun bak lôn ka gogo, teuingat lôn peue teuma gogo nyan. I kamoe ideh Bireuen gogo nyan awak meukat es gogo. Nyang meukat awak Jawa itam leubo. Teuingat lôn keu es gogo, rupa jih geukheun, "Kon teungku, gogo nyan ka reudôk." Rupa jih gogo reudôk mak ideh daerah Aceh Selatan. Dudoe na siat watée saat lôn keuneuk ék keunoe ateueh mimbar, na sidroe ureuëng inong geukheun bak aneuk nyang dara, "Hai nyak, bék kamat péng bak jaroe rhot eunteuk. Keunoe kaba bah mak pasoe lam ipok mak." Ideh di Aceh Selatan nyoe ipok ikheun. Idon bék teubayang nyoe laén, nyoe bahasa Aceh cit. Keujeuet meunyoe bahasa tanyoe cukup kaya mak. Hor ka trok lôn peugah tanyoe, Said bin Muaffaq geuteurimong mak seudeukah 350 dirham. Laju bagah-bagah mak. Ho neujak, neuwoe neutôb keudè-keudè, neutôb lapak-lapak, neubeurangkat Said Muaffaq neuwoe mak keunoe gampông. Keujeuet neuwoe, ka lheueh ka sép meurumpok, kot jai ka meurumpok raseuki, geubeudôh geuwoe. Tiba-tiba watée trok u rumoh mak laju bagah-bagah lé Said bin Muaffaq meurumpok péng 350 dirham bunoe. Nyang meurumpok péng 350 dirham bunoe, laju bagah-bagah geukeubah keudeh bak peurumoh geuh. Nyan ureuëng jameun. Mak, ureuëng jameun, ureuëng jameun icalok, ureuëng jameun. Watée geuwoe i blang geuwoe hék, geuwoe i glé geuwoe hék, meuteuna geurumpok raseuki, ureuëng agam-agam jameun péng laju geukeubah bak peurumoh mak geukeubah péng keu nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka hadir keunoe malam nyoe, ureuëng inong nyang na i sinoe. Lakoe droeneuh mak na geukeubah péng bak droeneuh lom uroe nyoe? Hana ka nyoe. Na neutukon hana? Na neutukon hana? Hana, hana neutukon. Pakon ureuëng agam uroe nyoe hana geukeubah lé péng bak geutanyoe? Lantaran jawaban jih hana laén. Ngon tikoh teng leubeh tajam droeneuh. Boh pané daya keubah lom uroe nyoe. Rata lungkik neuteutap, rata lungkik neucok. Lôn tanyong bak droeneuh, jeuet cok mak péng lakoe? Teuôt lé ureuëng inong calok, "Hai teungku, ubé ka lôn deungoe-deungoe, ubé ka lôn jak-jak. Geupeugah hai teungku, teungku, uang istri kan uang istri, uang suami kan uang istri juga." Ka nyan nyan bak babah droeneuh ureuëng inong. Oh, piôh-piôh, han ikèe, han kutem. Mangat that tanyoe ureuëng inong meunyoe meunan. Di ureuëng agam cula caloe geumita raseuki. Geubak sumpom, trok rumoh, ban ka trok rumoh, dah setoran tanyoe ureuëng inong. Piôh-piôh han jeuet mak. I droeneuh na hak neuh. Dalam uang istri tidak ada punya suami. Dalam uang suami ada hak istri. Ada hak kon ata istri. Muphom? Adak beuneubli that, teutap kon ata droeneuh. Teutap peugah meunoe geubli watèe teuh. Geupike bang ka geubli peue atra gobnyan kon. Mak lakèe meu'ah, meuteudroe droeneuh lakèe meu'ah. Contoh ni contoh. Lakoe neuh ureuëng kaya. Lakoe neuh ureuëng kaya. Idon ureuëng gasien, meuteudroe contoh. Tanyoe ureuëng inong ureuëng gasien. Meurumpok lakoe teuh ureuëng kaya, ya kan? Kaya lam bot, kaya i laôt, meuteudroe ureuëng kaya. Siuroe-uroe mak geubi nafakah keu droeneuh 100 ribèe. Meuteudroe. Geujok nafakah keu droeneuh siuroe-uroe 100 ribèe. Beda ngon keu eungkôt. 100 ribèe keudroe siuroe-uroe. Na meurile kira-kira? Man 100 ribèe péng siuroe geujok lakoe teuh, meumak-mak reukah teudaeu kadang. Meunan na ka lakoe teuh kaya geujok 100 ribèe. Teukeudi na geukeubah péng laén mak meutuwah, jangankan neucok, neumat mak desya. Jangankan neucok, neumat desya. Payah lakèe idin. Keujeuet uroe nyoe lakèe meu'ah ureueng inong teungoh geuteumeurah, geureumpok lé siôn, ya kan? Ngieng wie uneuen hana geu-i lakoe, ka peuthom, ka keubah. Hanjeuet mak ayah lakèe meu'ah. Teutap ata lakoe, teutap ata lakoe, ata peurumoh, teutap ata peurumoh. Teungku, lakoe lôn kaya, lakoe lôn na péng, tapi hantom geujok, hantom geubi nafakah. Kiban Teungku? Jawaban jih, wajéb cu. Tapi bèk geu-eu, meunyoe geu-eu geutumbok neuh. Teukeudi lakoe neuh ureueng na, péng keu na, tapi hantom geujok nafakah droen. Jeuet cok hana masalah. Sekedar nafakah, nafakah droen. Teutap dalam péng droeneuh, péng droeneuh, dalam péng lakoe na hak droeneuh, tapi kon ata droeneuh. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, dudoe lheueh nyan, Said bin Muaffaq nyoe mak geukeubah péng bak peurumoh. Tiba-tiba siuroe deumi siuroe, meugantoe minggu, meugantoe keu buleuen, sehingga trok thon meugantoe keu thon. Tiba-tiba bak saboh siuroe mak, peurumoh Said bin Muaffaq nyoe mumè mak. Mumè bahasa Aceh. Mumu bahasa Indonesia. Neuteu'oh mak mumu? Heeh. Heeh. Tiba-tiba peurumoh Teungku Muaffaq nyoe mak, Said bin Muaffaq nyoe mumè. Teungoh-teungoh mumè gobnyan sama lagèe ureueng calok mumè. Kiban sama lagèe ureueng calok mumè? Na watèe, saboh watèe nyang geungidam-ngidam makanan. Keunan ureueng calok geumumè lagèe meunan. Na buleuen saboh buleuen, lé ureueng inong calok watèe trok bak buleuen nyan hawa geumacam-macam. Nyang kadang jula-jula malam, poh-poh 2 malam, peugoe lakoe, "Bang, neubeudôh, Bang." "Peue na pakat, Dek?" "Hawa lôn that, Bang, eu keu boh jambèe. Neujak mita lé, Bang, keudéh u Samalanga meudua boh." "Man inoe hat malam pat lôn mita boh jambèe, Dek?" "Ho, pokok jih neubeudôh, Bang, neujak mita, hawa that lôn boh jambèe. Meunyoe hana teungoh irot babah aneuk miet. Meunyoe hana teungoh meuriyoh-riyoh babah sinyak neumita, Bang." Geubeudôh lé ureueng agam geujak mita, "Bang, bèk i Samalanga neumita, Bang. Pakon? Kareuna hawa lôn boh jambèe Meulaboh, u Meulaboh keudéh neujak." Poh 2 malam u Meulaboh, dai jak lakoe gohlom trok u Meulaboh, barô éh seulawah ka maté gobnyan. Tapi ureueng agam deumi keu geutanyoe mak geubeudôh geujak mita. Watèe nyan geukheun lé peurumoh Said bin Muaffaq, "Bang, neuci tubèe, Bang, cukôp mangat bèe makanan hana lôn teupat pat teuka, Bang. Aci neucom, Bang, cukôp mangat bèe. Lagèe bèe malam nyoe mak tapeurasa neupat bèe, lôn ka bunoe ka lôn com bèe sikaméng bak idông lôn. Pajan lé habéh dakwah geuthat deuk buka nyoe." Tacom geutanyoe lé Teungku Said, lé peurumoh Teungku Said nyan mak geucom mak. Bèe makanan cukôp mangat geutanyong bak lakoe, "Bang, nyan bèe makanan nyan, Bang, ci neuciak seutôt sigoe, ci neuciak mita sigoe. Neulakèe, Bang, dua aneuk keu lôn, hawa that lôn, Bang." Beudôh mak Said bin Muaffaq nyoe geujak mita. Geubeudôh dari saboh rumoh keu saboh rumoh, dari saboh simpang keu saboh simpang, geujak peuriksa mak. Pat teuka bèe makanan mangat. Dudoe geurumpok mak bak saboh rumoh. Rumoh nyan leubeh hanco daripada rumoh Said bin Muaffaq. Rumoh nyan leubeh gasien daripada rumoh Said bin Muaffaq. Nyoe mak ceurita teungoh geuceurita bak ulama bunoe. Watèe nyan lôn geujak mita neukheun. Geubeudôh geujak mita mak. Sehingga geurumpok. Ban geurumpok geuthok-thok mak pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Soe i luwa?" "Lôn Said bin Muaffaq." Geuteubiet mak lé sidroe ureueng inong lam rumoh nyan. Geubuka pintoe geukalon. "Peue na pakat?" geutanyong. "Lôn jak keunoe, Kak. Lôn jak tanyong bak droeneuh peue beutôi i rumoh droeneuh bèe makanan mangat." Geuseuôt mak lé kak nyan, "Beutôi, teungoh lôn magun, peue na pakat?" "Kak, peurumoh lôn, Kak, teungoh dimumè. Peurumoh lôn teungoh hamil. Di jih hawa that makanan nyang droeneuh tagun jinoe. Neubi, Kak, dua aneuk meusigoe pajoh." Geuseuôt mak lé kak nyoe, "Lôn lakèe meu'ah, hanjeuet ulôn tuan bi. Meunyoe memang hanjeuet neubi, bah ulôn tuan bloe." Geuseuôt lom lé kak nyan, "Hanjeuet lôn bi dan hanjeuet lôn peubloe. Pakon sampai hana bi dan pakon sampai hana peubloe?" Neuseuôt mak lé kak nyoe, peue neuseuôt? "Karena makanan nyang teungoh lôn tagun nyan haleue bagi kamoe, hareuem bagi droeneuh." Teukeujot Said bin Muaffaq geutanyong, "Hai kak, pakon sampai haleue bagi droeneuh, hareuem bagi kamoe?" Neuseuôt mak lé ureueng inong nyoe, "Makanan nyang teungoh lôn tagun nyoe saboh makanan nyang kadang-kadang watèe saat nyoe droeneuh hana neuteupeue. Makanan nyang teungoh lôn masak nyan hasil daripada saboh bangke cicém. Lôn cok saboh bangké cicém nyang na i lampôh. Kareuna pakon? Teupaksa batén. Aneuk i rumoh lhèe boh lam keuadaan yatim. Hana yah, aneuk i rumoh hana pajoh makanan. Lhèe uroe ka hana ipajoh makanan. Sehingga lôn deumi keu aneuk, lôn sayang deumi keu aneuk, hana peue ipajoh ka lhèe uroe. Maka lôn beudôh lé mita makanan, kareuna péng lôn hana. Sehingga watèe saát lôn mita, hana lôn rumpok nyang haleue, lôn puwoe saboh bangké, lôn tagun sinoe i rumoh. Teukeujot mak Said bin Muwaffaq, bagah-bagah geubeudôh geujak woe. Meunan trok u rumoh, neuceurita bak peurumoh. Óh lheueh geuceurita bak peurumoh neukheun, "Ho di peurumoh lôn, péng nyang 350 dirham awai. Na teuingat teuh, nyang lôn keubah bak gata, nyang reuncana lôn keuneuk jak u haji ngon péng nyan. Ho péng nyan jinoe?" Geucok mak peurumoh Said bin Muwaffaq geujok. Geubagah-bagah geuplueng Said bin Muwaffaq, geujak jok keudeh. Teunyata sidroe rumoh janda, lhèe droe aneuk yatim. Watèe saát nyan, lé Said bin Muwaffaq nyoe geujak intat mak seudeukah keu sidroe aneuk yatim nyoe, keu sidroe janda, keu lhèe droe aneuk yatim tersebut. Teunyata watèe saát nyan, neukheun lé Said bin Muwaffaq bak ulama, "Nyan keuh nyan ibadat nyang na lôn peubuet yoh masa i donya. Nyan keuh nyan ibadat nyang peureunah lôn peubuet sigohlom-sigohlom nyoe." Maka watèe saát nyan, peue neukheun lé ulama nyoe bak Said bin Muwaffaq, "Hai Said bin Muwaffaq, teunyata ibadah haji gata kon sideh di Arab, teunyata umrah gata kon sideh di Meukah, teunyata pahala haji gata, teunyata pahala umrah gata di sampéng rumoh gata, nyan keuh nyan bak rumoh janda." Teunyata mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, luar biasa bila mana lé geutanyoe tatem meuseudeukah untuk fakir miskin, untuk yatim piatu. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, keu tanda cinta teuh keu Nabi, nyang pertama sekali harus tacintai apa yang dicintai oleh baginda. Nyang keudua, putra mak nyang keudua, meutuléh lam Al-Quran lagèe ulôn tuan baca bunoe. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Neucap lom lé Allah sebagai pengkhianat dalam gampông, pendusta dalam agama, nyang neucap lé Allah sebagai pengkhianat, nyang neucap lé Allah sebagai pendusta, itulah mereka-mereka yang tidak mau memberi makan kepada fakir miskin. Ureueng nyang han tem bi makanan keu ureueng, ureueng nyang han tem meukhanduri, neucap lam Al-Quran sebagai pengkhianat. Ureueng nyang na raseuki, nyang na péng, tapi han geutem meukhanduri, kon meukhanduri keu Nabi, meukhanduri keu sesama geutanyoe, bi makanan keu ureueng sampéng rumoh, jok-jok makanan keu ureueng teuka gampông. Tapi bila mana bak geutanyoe hana lé meu-eu lagèe-lagèe meunan, uroe nyoe model-model kadang-kadang udép ka nafsi-nafsi, hana lé meupeureumeun kiri ngon kanan. Ureueng di sampéng rumoh kadang-kadang deuk-deuk droe, hana lé tameuurusan, maka neucap lé Allah keu ureueng nyang han tem meukhanduri, geucap sebagai pengkhianat dalam agama. Cok keusimpulan nyang bahwa meukhanduri geuyue peugeutha. Heh, ka teungoh nyoe. Meukhanduri geuyue peugeutha. Geuyue mak. Peue lom nyang tameukhanduri keu Nabi. Peue lom nyang taharab syafaat bak Rasulullah. Takeubah mak manok, tasi nyan manok, tasi nyan kaméng. Peue tujuan? Tameukhanduri keu Nabi. Kon khusus tameukhanduri keu Nabi. Meunyoe khusus tameukhanduri keu Nabi, sunggoh Nabi payah geujak bak khanduri geutanyoe. Taniet pahala, ya Allah, deungon beureukat khanduri nyang lôn khanduri nyoe, ya Allah, beumeurumpok syafaat Nabi. Maka deungon tameukhanduri, jeuet salah saboh sabab tanyoe manusia nyang tidak disebutkan dalam Al-Quran, hana geucap tanyoe sebagai pengkhianat dalam agama. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, sahabat thot, ternyata geutanyoe malam nyoe tapeugét acara lagèe meunoe, keu bukti bahwa tanyoe tanda cinta kepada na. Toh lom mak cinta teuh keu Nabi, neupeugah lé Rasulullah, "Man ahabba syai' fakatsura dzikruh." Soe sibarang kasoe nyang cinta sesuatu, maka dia banyak menyebut-nyebutnya. Neupeugah